Окошкотун халларар буоллаҕын дьэ. Ну, оннук. Ага. Ну, вот так можно тоже сделать, да. Вот. Здесь у нас посередине стоит фонтан. Ага. Барыта освещениелаах, газоннардаах. Онно бу мастар ол хайаабыттар дии, ол бэлиэтээбит этигиттии бу маннык мастар хайаабыттар дии. Ол ол олору тыппаккабыт биһиги манан эмиэ бу суолларын ортооппут. Бу манан хаамыталыахха сөп. Есть газон и цветы, освещение везде. Буолар. Ага, освещение это наша самая главная фишка. Вот вообще вокруг вообще вертикаль. Вокруг лесного массива ага. Вообще Ол кэнниттэн биһиэхэ бу аллараа туох баар дии. Ону биһиги пять в одном гынан хайаан биэрдибит, уларытан биэрдибит. Ол онно хоккей баар буолар, волейбол, баскетбол, теннисное поле уонна футбольное поле баар буолар. Ону ыйыталаһыаххыт дии, кыһыҥҥы өттүтүгэр ити барыта хайыыры ини. Ону, короче, баарын чуо баадык эппиккит дии, хаарынан түһэн кэбиһэр дии. Ону хаарын арассыы сатаабакка ууну ылан кутан биэрэ туччаҕына биһиэхэ барыта улахан хоккейнай поле таххар эбэтэр хоккейлыыр сир таххар. Эмиэ барыта.